54分発普通金沢行きです。この列車は渓谷通り一つ前の駅を発車しました。足元乗車位置 A1 番から2番でお待ちください。 The next train arriving at platform 4 is local train bound for Kanazawa. This train is on time and has departed the station before this one. まもなく4番線に普通金沢行きが入ります。危険ですから黄色い線の内側にお下がりください。列車が到着します。ご注意ください。 A train will be arriving at platform 4. For your safety, please stay back behind the yellow line.